Mutlu günler. Eğitimin merkezine, başarıya doğruya hoş geldiniz. Efendim günün konukları Biltes Koleji Genel Müdürü Sayın Fatma Tuğcu, yine aynı okulun Japon Kültürü Koordinatörü Sayın Tomoko Kudo ve ayrıca yine aynı okulun 5. sınıf öğrencisi Işıl Çindal. Hoş geldiniz değerli konuklar. Sayın Tomoko, yokoso. Arigatou gozaimasu. Efendim, okullarda dünya insanı yetiştirmek için ne tür çalışmalar yapılıyor? Peki uluslararası kültürleri okullarda nasıl veriyoruz? Örneğin Japon ve Türk kültürü bir arada nasıl işleniliyor? Yalnızca akademik başarı mı yeterli, yoksa sportif ve sanatsal başarılarda gerekiyor mu? Evet, tüm sorularınızın yanıtları az sonra başarıya doğru da. Sayın Tuğcu, günümüzde liselerimizde dünya insanı yetiştiriliyor. Üniversitelerimize yapılan bu çalışma tabii ki okullarımıza kadar geldi. Ne demek dünya insanı? O ülkenin kültürünü bilen, o kültürün örf adetlerini bilen insanlar. Ülkemizde devlet ya da özel okullarda bu tip çalışmalar yapılıyor mu? Ya da siz neler yapıyorsunuz? Bizimle paylaşır mısınız? Tabii ki yapılması gerekir artık yani. Dünya insanı olmak demek, dediğim gibi Amerika'ya ya da Avrupa'ya gitmek, gezmek değil, o ülkelerin örf ve adetlerini tanımak. O ülkelerde nelerle karşılaşabileceklerini daha önceden bilmek. Bizde farklı olan bir herhangi bir davranış orada çok farklı algılanabilir. Çok doğru. Yani bunları bilmek önemli. Okulumuzda bizde bununla ilgili bizim kültür ofislerimiz var. Evet. Ülkeleri tanımak adına öğretmenlerimiz var ve her ülkeden Japon kültür ofisimiz var, Rus kültür ofisimiz var. Hatta ben devam edeyim size. Hindistan, evet, Ukrayna, İtalya, Polonya, Bosna Hersek kültür ofisleriniz var. Evet. Bu ülkeleri çocuklarımıza tanıtmaya çalışıyoruz. Bakın çok doğru söylüyorsunuz. Bugün Fenerbahçe'nin basket maçı var. Almanya indiğinde bütün taraftarlara bir kağıt dağıtıldı. Ve kağıtta Almanya'nın örf adetleri yazıyor. Ona göre hareket edilmesi istendi. İşte dünya insanı olmanın kesinlikle bir adımı da bu oluyor. Peki siz ne diyorsunuz bu konuda Sayın Kudo? Evet, aslında artık internetin gelişmesi, uçak seyahatinin gelişmesi falan. Efendim, Sayın Kudo ile Japonca konuşacağız zannettiniz değil mi? Bakın Türkçeyi vallahi bizden iyi konuşuyor. Buyurun. Ondan dünyamız küçüldü artık. Ondan sonra ama biz gelişmiş miyiz? O bir soru işaret diye düşünüyorum. Biz tanımayınca yabancı insanlardan korkarız. Ama korkmamak lazım artık bu dünyada, evrensel olmak lazım. Biz böyle çocuklara hayatın içinde girerek bu korkuyu yenmesini istiyoruz. Mesela ben okula geliyorum, artık çocuklar konnichiwa diye Japonca selam veriyor bana. Sarılıyor, ediyor. Başka İngilizce öğretmenine hello diye hemen cevap veriyor. Bu çok güzel bir şey. Artık çocuklar çok alıştı. Bizim ortama çok alıştı. Yabancılar hiç korkmuyor. İleride de hiç korkmayacağını düşünüyorum. Peki siz Japon kültürü koordinatörüsünüz. Türk-Japon kültürü arasındaki bağlardan biraz bahseder misiniz? Aslında bizim kültürümüz çok benziyor. Biz Orta Asya'dan doğuya gittik. Adaya yerleştik. Ama siz batıya yavaş yavaş geldiniz. Ondan sonra siz gelirken çok farklı kültürle harmanlanarak bu tarafa yerleştiniz. O yüzden sizin kültürünüz biraz daha çeşit oldu. Biz adaya yerleştirdiğimiz için biraz daha geleneğimizi koruyabildiğimizi düşünüyorum. Ama aslında o Orta Asya'dan çıktığımız o esas kültürümüzü aynı diye düşünüyorum. Çünkü Anadolu'da çok benzer tarafını görüyorum. Biz ayakkabımızı çıkararak eve giriyoruz. Yerde oturarak yemek yiyoruz. Bunun bir de birbirimize çok saygılı, çok yardımlaşmayı seviyoruz. Bunun gibi çok benzer tarafımız oldu. Peki Japonca öğrenmek kolay mıdır bir Türk için? Bence kolay. Benzerlik çok var. Cümlenin kurum açısından çok benzerlik var. Kelimeler başka olabilir ama bizim cümlenin sonuna mutlaka fiil geliyor. İngilizce'de tam tersi oluyor. O yüzden çok daha kolay mantığımıza yerleşiyor. Çok kısa bir de Japon eğitimi başlangıç noktalarından bahsedin. Başlangıç noktası. Nasıldır Japon eğitimi? Japon eğitimi aslında bizim eğitimimiz evde başlıyor. Evde 3 yaşına kadar mutlaka görgü falan
aile tarafından eğitiliyor. Ondan sonra Efendim hanımefendi söylediğini duydunuz. Çocuğun eğitimi evde başlıyor. Aile eğitimi, daha sonra okul eğitimi. Buyurun. evet, 3 yaşına kadar yerleşen o görgü, bunlar 100 yaşına kadar denir bizde. Demek ömür boyu devam ediyor. Ondan sonra okula başlayınca yavaş yavaş okumayı, yazmayı öğreniyoruz. Peki Sayın Tuğcu, size dönüyorum. Şimdi masanın üzerinde çeşitli şekiller var. Bunları biraz sonra üzerine duracağız. Origami, yani kağıt katlama sanatı. Biraz daha açalım. 3 boyutlu. Yani matematikle ilişkiler. Nedir bu? Origami kağıt katlama sanatıdır. Yani bunlar kare, üçgen, dikdörtgen, daire gibi şekillerden oluşur. Çocuklar bunu yaparken oyun oynadıklarını sanırlar. Yani aslında eğlenerek ellerine bir materyal ortaya çıkartırlar gördüğünüz gibi. Bunları yaparken yavaş yavaş çocuğa neyi veriyorsunuz? Geometri kavramını veriyorsunuz. Kare, böyle katlıyor çocuk, bir şekil yapacak. 2 tane üçgen Yaşıyor. oluşuyor. Bunu görüyor. Bunu üçgen demiyorsunuz başta. Ama zaman içerisinde ileriki sınıflarda ne oluyor? Evet, bunu hatırlıyor. Bir kareyi 2'ye katladığımda 2 tane üçgen oluyor gibi. Yavaş yavaş sezdiriyoruz. Yani matematikle aslında çok güzel bir bağlantısı var. Çocuğun zihinsel gelişimini çok etkiliyor. El-göz koordinasyonunu ve dikkat anlamında geliştiriyor. Artı sağ ve sol el birlikte çalıştığından dolayı da zihinsel anlamda gelişim sağlıyor. Peki hemen Sayın Kudo'ya döneceğim. Şimdi anladığım kadarıyla ilkokul 1'den itibaren bu tip bir eğitim veriliyor. Evet. Peki ilkokul 1 ile diyelim ki biraz sonra sevgili Çindal'a da geleceğim. İlkokul 1 ile ilkokul 5. sınıfın öğrencilerinde herhalde bu origami daha değişik şekilde veriliyor değil mi? Aynen, aynen. Katlış şeklinin bu karmaşıklarına göre 1. sınıf öğrencilerimize mesela bugün dersimizde bunu yaptık. Şu zıplayan kurbağa ve aç kargayı yaptık. 1. sınıflar. Evet, 1. sınıfı. Bunlar 2 boyutlu çalışmamız. Ancak 3. sınıf ve 4. sınıfa geçtiğimizde böyle 6 tane kağıttan küp yaptık. Çok çocukların hoşlarına gitti. 6 tane küpün zaten 600 olduğunu sorduk. Ondan sonra o yüzden 6 tane kağıt gerekiyor diye anlattım. Ondan sonra yapmaya başladılar. Böyle çok güzel anladılar. Peki ben hemen şimdi sevgili Işıl Çındal'a geliyorum. Tabii senin diğer özelliklerine biraz sonra gireceğiz ama bu origami ile ilgili görüşlerini almak istiyorum. Origami aslında bize derslerde verilen matematiği sevdirdi. Aslında matematik deyince biz bir ürküyorduk, korkuyorduk ama origami yapmaya başlayınca hani bunu anlamadık. Oyun olarak başladık. Daha sonra aslında matematik öğrendiğimiz, geometri bilgimizin arttığını anladık. Yani ikisi gerçekten birleşince yani matematik öğrenmiyorsun, oyun oynuyorsun ama öğreniyorsun. Yani burada diyorsun ki matematik korkusu yok. Bir anlamadan olayın içerisine giriyoruz ve bir anda matematik, özellikle geometriyi yakalıyoruz diyoruz. Peki efendim bugünlerde okullar seçiyorsunuz ve çoğunlukla da anneler, evet siz anneler olaya müdahil oluyorsunuz. Şu olsun bu olsun gibilerden. Hadi gelin bakalım sevgili Çindan'a soralım. Sen bu okulunu seçerken annen mi ön plandaydı yoksa anne baba mı ön plandaydı? Senin fikrine başvurdular mı? Ya da sen ne diyorsun? Benim fikrime başvurdular. Ben akademik ve sosyal alanlarda gelişmiş bir okulda okumak istiyordum. Anne ve babama bunu söylediğimde tabii ki görüşümü aldılar. Yani bu okulu bulduk ama benim fikrime önem verdiler. Şimdi peki okul seçerken çok önemli nelere dikkat etmeli senin gibi gençler? Benim gibi gençler sosyal alanda şimdi ne kadar çalış diye bize bir baskı oluyor tabii ama bu okullarda bence sosyal alanda da eğitim verilmeli. Çünkü ben okulumda sosyal alanda eğitimi çok yani
beğeniyorum. Çünkü Peki biz sosyal eğitim derken neyi kastediyorsun? Sen ne yapıyorsun? mesela bize müzik anlamında enstrümanlar verilip biz bunları çalıyoruz. Sen çalıyor musun bir şey? Evet, ben keman çalıyorum. Peki. Kaligrafi dersleri, güzel yazı dersleri alıyoruz. Buz pateni dersleri alıyoruz. Dersleri, modern dans, işte yörelere ait dans. Bu sırada akademik başarıya da hazırlanıyorsunuz ama, Evet, değil mi? evet. Peki bir şey soracağım sana. Çok küçüksün ama ilerisi için düşlediğin bir meslek var mı? Yazarlık. Yazarlık. Şu anda herhangi bir şey yazıyor musun? Şiir alanında ve hikaye alanında ama hani şiir bir tık daha böyle iyi. Şiir yazmayı çok Bu yeni seviyorum. konuşma tarzı değil mi? Bir tık daha yani bir adım önde diyorsun. Evet. Şiir yazmayı çok seviyorum. Hikaye yazmayı çok seviyorum. Okulumuza yazarlar geliyor. Bu anlamda bizi destekliyor okulumuz. Yazılarını bir kenara koyuyorsun ama, değil mi? Evet. Peki sonra sana müzikle ilgili bir şey daha soracağım ama hemen ben Sayın Tuğcu'ya dönmek istiyorum. Küçük kızımız diyor ki okullarda sosyal ve sanatsal faaliyetler vardı. Onun için ben burayı tercih ettim. Peki devlet ya da özel okullarımızda, yani daha doğrusu çocuklarımızı yetiştirirken sosyal faaliyetler, sportif faaliyetler nedir? Ağırlıkları ne olmalı? Artıları nelerdir? Tabii bu şeyde sizin tecrübelerinizi rica ediyorum. Tabii ki hem akademik anlamdaki dersler ve sosyal anlamdaki dersler paralel gitmeli. Yani yoğunluklu akademik anlamda dersler yoğunlukta olduğunda çocuk başarıyı elde edemez. Yani ona sabahtan akşama kadar ders yap, matematik yap ya da hayat bilgisi ya da Türkçe yap. Yani günün sonunda o çocuktan çok fazla beklentimiz olmaz. Ama ne yapmalı bu çocuk? Biraz deşarj olmalı, gitmeli, oyun oynamalı, spor yapmalı, dans etmeli ya da dinlenmesi için kaligrafi yapmalı gibi. Bunları yaptığınızda çocuğun kendine olan özgüveni de artacaktır. Özgüveni artan çocuğun da sorumluluk anlayışı ilerler. Bu ilerledikten sonra da başarıya ulaşır. Başardıkça da zaten başarıyı getirir. Peki hocam burada başarıyı getiriyor ama buradan başka bir noktaya da girmek istiyorum. Sizin bir de akademik başarınız var. Bunun adı da TEOK yani. Bu da Evet. kaçınılmaz bir gerçek. Peki bir okulun TEOK hazırlıklarını yaparken ne tür hazırlıklar yapması lazım? Neler yapması gerekir? Ya da siz ne yaparsınız yani? Çünkü dershaneler kapandı yani. Evet. Okul üstleniyor bir yerde. TEOK sınavı Türkiye'de gerçekten sınav asla değişmeyecek. Yani bugün TEOK'tur. Bu gerçek var. Bu gerçek her zaman karşımıza çıkacaktır. Evet. O nedenle de ne yapmak gerekiyor? Hazırlıklı olmak gerekiyor. 8. sınıf konularından TEOK sınavı yapılır ve belli kazanımlar vardır. O kazanımlar sene başında programlanır. Onun üzerinde akademik anlamda öğretmenler çalışmalarını yaparlar. Yani gün içerisinde her konunun bitiminde minik minik sınavlar yaparlar. Konuyu anladı mı çocuğum, öğrencim? Konuyu anlamadıysa ben bunun için farklı hangi çalışmayı yapmalıyım? Bunların üzerinde çalışır. Ya da hangi farklı yöntem ve tekniği kullanmalıyım gibi. Hafta sonu çalışmalarımız var TEOK anlamında. Artı eğer sınav sonucunda çocukların yapamadığı konular tespit edildikten sonra birlikte o çocukla birebir çalışılır o konuyu anlayana kadar. Peki hocam yani pedagojik mi değil mi o tarafını bilemem. Sizler bu işi benden çok daha iyi bilirsiniz ama şimdi ilkokul 1'den 5'e kadar da bir grup var. Ortaokul 1 oluyor değil mi? Evet, ortaokul Şimdi 1. ortaokul 1'e geldi. 5. sınıfta itibaren falan bu test çalışmaları olur mu? Yani doğru mu? Başlamak gerekiyor yavaş yavaş başlamak gerekiyor. Yoğun bir programda değil de ama yavaş yavaş test tekniklerini de öğrenmeleri gerekiyor. Ama bir taraftan da tabii 6. ve 7. sınıfın yıl sonu not ortalaması da 8'de Önemli, gerekli olduğu için önemli. özellikle 6-7'lere de derslere çok dikkatli bakmaları istenilebilir. Bir de şimdi sadece 8. sınıf konularından TEOK sınavı yapılır denir ama program sarmal bir programdır. Takip ediyor. Yani tabii takip ediyor. O nedenle 5'ten itibaren gerçekten akademik anlamda donatmak gerekiyor Hocam onları. ben minik bir araştırma yapmıştım. Ben de test olayın içerisinde olan bir kişiyim. Sarmal dediğinizde o zaman 5. sınıflar ilkokuldu. Evet, Daha sonra evet. ortaokul oldu. %36'dan %37, %40 ise 8. sınıftaydı sarmal konuların ağırlıkları ve ben öğrenciye şunu söylerdim. 6-7'de kendinizi iyi hazırlayamazsınız, 8'de darmadağın olursunuz. Kesinlikle. Değil mi? Olay doğrudur yani. Yani bu şey gibidir. Yani nasıl toplamayı öğretmeden çıkarmayı öğretemezsiniz çocuğa ya da çarpmayı öğretmeden bölmeyi veremezsiniz gibi. Peki bir Japon eğitimci olarak
Türkiye'de de yaşıyorsunuz. Çevreyi de tanıyorsunuz. Sizce okul seçerken anneler neye dikkat etsin? Anneler, Başka bir gözden bakıyorsun, babalar yani veliler. veliler tabii bu TEOG hedefi kaçınılmaz bir olay. Yalnızca bu okulun ortamı, çevredeki arkadaşları, öğretmenlerin Efendim sayın yönetmenim soruyor. Japonya'da TEOG var mı diyor. Sınav var mı diyor. sınav var tabii ki ama böyle bilden değil, tek sınav değil. Bizde özel okul özel sınav hazırlıyor. Ha, ayrı. Evet, çocuklar hangi okula girmek Esnek. istiyorsa Her okul kendi o sınavına okulun hazırlıyor. sınava giriyor. Peki siz ne dersiniz hocam? Velilere ne diyorsunuz? Yani şimdi okul seçiyorlar yani. Neye dikkat etsinler? Tabii ki okul seçerken bundan sonrası iyi bir lise. İyi bir üniversiteye gitmek için de iyi bir liseye gitmesi gerektiğinden dolayı bu anlamda dikkat etmeleri gereken iyi liselere geçmeleri, bir Anadolu Lisesi'ne geçmeleri Tabii. çocuklarının. Burada iyi bir Anadolu Lisesi geçme diyorum ama özel okulda okuyan velilere de şöyle uyarıda bulmak istiyorum. Ben Haziran ayında çok bu tip konferanslara gidiyorum. Lütfen okulunuzun da yapısına çok dikkat edin. Yani okulunuzun size sağladıklarını eğer gideceğiniz bir okul sağlayamazsa tekrar geriye dönersiniz. Bu yüzden okula da çok iyi dikkat etmelerini, gerekirse okulda kalıp eğitimlerine devam etmelerine bence de yarar var. Yani ailenin yalnızca Tabii. fiziki ortam değil, ne bileyim öğretim kadrosu, kültürel gelişmesi, tarihsel gelişmesi, sonuçlar ama sanattan, sportiften ya da akademik, yani komplike olarak bu işlere bakmasından yanayım ben. Yani bir anda çocuğum orayı kazandı değil. Çocuğa göre okulu Bir kazandı okulunu, mı cümlesi tabii. önemli benim için. Zaten daha öncesinden gidip okulları gezmek gerekir. Çocukla birlikte gezmek gerekir. Akademik kadrosunu görmek gerekir ve akademik kadrodaki kişilerden bilgi almak gerekir. Bu çok önemli. Peki sevgili Çindal, şimdi sen keman çalıyorsun. Bize de küçük bir sunum yapacaksın, onu biliyorum. Ne zaman başladın keman çalmaya? Keman çalmaya aslında bu yıl 2 aydır çalmaya başladım. Sen şimdi o biraz evvel yukarıda çaldı. 2 aylık sürecin sonunda mı çalıyorsun? Evet. O zaman sende büyük bir yetenek var. Evet, devam edelim. Biz birinci dönem müzik alanında solfej, nota değerleri, notaları öğrendik. İkinci dönemde 2 aydır yaklaşık enstrümanlara geçtik. Herkes kendi istediği, yeteneği olan enstrümanı çalabiliyor okulumuzda. Ve öğretmenler çok ilgili davranıyor bize enstrüman çalmamıza. Memnunsun diyorsun. Evet. Biraz aydın ki şiir yazıyorum. Peki şimdi keman da çalıyorsun. İleride beste yapmayı düşünüyor musun? Yani eğer hani böyle bir ilgim olursa belki olur. Belki olur. Ama- Belki olur diyorsun. Peki hemen ben Sayın Kuda'ya dönüyorum. Şimdi siz tekrar söylüyorum, okulunuzun Japon kültür koordinatörü olarak gidiyorsunuz. İlk geldiğinizde ne tür zorluklarla karşılaştınız? Türkiye'ye ilk geldiğimde. Türkiye'ye ilk geldiğinizde, okulun kapısından ilk girdiğinizde, yani Türk öğrencilerle karşı karşıya geldiniz. Şimdi bize klasik bir olay vardır. İngilizce, Almanca, Fransızca kültürü olur da Japon kültürü deyince bir soru işareti olur. Buyurun. İlk şaşırdığım birinci sınıf çocuklarının hiç yerde oturmamaları. Çünkü Japonlar birinci sınıfa girdiğinde artık böyle mum gibi dururlar. Öğretmen ne derse onu dinlerler. Çok fazla elini kaldırmazlar. Daha sakinler. Sonra Sonra bir sene sonra ikinci sınıfı öyle güzelce oturduğunu görünce çok şaşırdım. O birinci sınıf çocuklar nasıl böyle bu hale geliyor diye. O yüzden sınıf öğretmenlerini çok tebrik ettim. peki öğrencilerle ilişkiler bunlar. Şimdi gelelim büyüklerle ilişkileri. Bunlar bizim için çok önemli unsurlar. Peki büyükler dediğimiz, yani okulun yöneticileri, okulun öğretmenleri. Japon bir öğretmen geldi. Diyaloglar ne oldu? Çok Nasıl? güzel. Ben okulu çok sıcak buldum. İlk geldiğim günden beri öğretmenlerin, hocalarımızın çok sıcak bana davrandıkları için çok teşekkür ediyorum. Çok Ya sevdim. mutlusunuz. Evet, çok mutluyum. Çok Ama bunun sevdim. altında şunu görüyorum. Kültürlerin birbirine uyuşmasında getirdiği bir artılık var. Evet, var. Peki Sayın Tuğçe, şimdi Japon, Rus, Hindistan, Ukrayna, İtalya, Polonya ve Bosna Hersek kültür ofisleriniz var. Orada da her ülkeden öğretmen var mı? Var. Her Peki ülkeden. ne yapıyorlar Bunları onlar da? seçme nedenimiz de o. Bu ülkeleri seçme nedenimiz. Hangi ülkelerin öğretmenleri varsa o ofislerimizi kurduk. Kendi Evet. kültürlerini tanıtıyorlar. Danslarından tutun da yemeklerine kadar,
kendi tarihi ve bölgesel zenginliklerine kadar her şeylerini anlatıyorlar. Ve o kültürün kıyafetlerini giyiyorlar. Mükemmel bir olay. Ve çocuklarımıza da dans öğretiyoruz. 4 Haziran'da da bir gösterimiz olacak bununla ilgili. 4 Haziran. Evet. Peki. Efendim şimdi kısa bir ara vereceğiz. Ancak aradan sonra sakın ekranlardan ayrılmıyorsunuz. Sevgili kızımız Işıl Çindal kemanla size küçük bir konser verecek diyelim. Muhakkak izleyin. 2 ayda bakın ne noktaya geldi bunu göreceğiz. Evet, şimdi kısa bir ara, reklamlardan sonra başarıya doğru devam edelim. Efendim bugün de programın sonuna geldik. Çok değerli konuklarım Biltes Koleji Genel Müdürü Sayın Fatma Tuğcu'ya, ayrıca yine aynı okulun Japon Kültür Koordinatörü Sayın Tomoka Kudo'ya ve sevgili öğrencimiz Işıl Çindal'a bir kez daha teşekkür ediyorum. Sayın Kudo Yokosa diyorum. Efendim şimdi ben sözü sevgili Çindal'a bırakıyorum. Önümüzdeki hafta 21 Mayıs Cumartesi günü, tekrar ediyorum. Önümüzdeki hafta 21 Mayıs Cumartesi günü tekrar bir arada olmak dileğiyle. Allah'a ısmarladık.